O ishi ni Kekhu Ghami. Akükau vikhau jumono ghilelo aghami sasü aina sa keu. Aghiluni akeu apoqa hichengine. Ghile kivi. Kükami kivimi no aphagno lo akialu cheno. Agho khumi sasü ishi hulu keu hukulu lo kivi eghono kije. Ningu ye itehi akighini doluveno. Ani khala ilocha ashe pe thuvenge ghenguno kutokithi thuva. Ni kükau kükau chulani. Public no, sikimtani. Esbu khagu. Kükamna ina sa kelo. Luhun kelo. Ashalana. Iwubuna. Ikhana. Alu yate. Kina lule. Ghilele hokele. Pa alana. Hei shino. Ashana hei shibu. Tishina. Eu shi hei shibu na. Tishina ghile ho thoi. Dade kini. Ana. Luhu kele na. Isha ye phekeni. Oho, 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 oho. Hu keni. Ghile ho keni no. Ho, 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 ho. Hu keni ghile nanu. Kini ghile le. Oh, luye. Ni kau vikahau jimo, eno ni kaliu visheli. Pakmo akimi ani puno, ni Kekhu Ghami, ishi atsala tache, akhiche khetoni kini mkokuthulo aina sa keu julo pesü nongu piani. Ishi Sümi eno aphagno kutomo lono kükami kivimi akialu chimo, eno aina samova ikemu ishi. Pakmo no kükami yegha kümtsü pepheghi ishi aphaghonami hupultsü, eno aphaghonami no alo kivishi kükami kivimi no aina sa keu lo kivilo, huighi keu julo pesü nongu piani. Alo kivishi, aphaghona lo kükami kivimi lo, mchomi la yemi. Ampe lo tsini tache, lo tsini toku, lo tsini pungu ishi mchomi shive kemi kümtsü. Alo kepu shuhughe no ghile hani. Sümi kükami kivimi no aina sa ipchekeu ye hipau nungu no ithulu ani ke. Aphughi aghüna lo xükami no ikha itsa. Alo kivishi kükami kivimi no aina sakeu lo kükami kivimi kialu mlatsükeu ningu no ithulu ani. Ishi Sümi aphaghüna kutomo lono kükami kivimi akialu chi eno ahukülishi khasü khaphe. Aphughi aghüna msasü kughulu eno aluvikeu mkhevai. Ikemu ni kükau vecheo no ishi atsala hipau lo ghile ghulo ke tusho lo kivi. aphughi aghüna msasü, pa lo hua keu ninguno pishipuwo ithulu ani. Aghi ighono ayegha kivi shi ithulu ani, eno aphughi aghüna mino alo kepu shi akükau kia lo mla itha tsa keu ninguno pishipuwo ithulu ani. Aina sagiu lo. Akhula khilo, timla khilo hi tsanni. Ishipu. Tai trigit khau. Even after eating, this is the share for each person that we can take home. Aina sa epe aghi ye. Ti hi ana trungkilo hi akhula hi swana chua ashilai. Lakhi kini kuthu. Ishipu. This is my share. Timla khilo share we. La ningu church leaders qo ighange ti share we. Ishani. La we. Timla khi pai pau share. Ni kau kahono lo aina ksa lo hani.